Everyone is Justin Harrison. Tere kõigile, mina olen Justin Harrison. Tere tulemast sellele salvestusele, kus me räägime rakuenergiast ja elujõust. See on minu jaoks väga põnev teema ja see on minu jaoks väga armastatud toode. See on üks mu lemmikuid aastaid tagasi, kui see alles müüki tuli, doTERRA algusaegadel, siis mina olin üks katse jänestest. Ma mäletan, kuidas Rob Young tuli minu juurde, tal oli käes sellised väikesed kilekotikesed, kus olid need kapslid sees ja ta ütles, me tahame, et sa seda võtaksid, me ei saa sul öelda, mis see on, me ei saa sul öelda, mida see teeb, aga me tahame, et sa neid võtaksid. Ja kujutage ette, kuidas on võtta midagi, mille kohta sa ei tea mitte midagi. Ja ta ütles, et me tõesti ei saa sulle rääkida ka seda, mis kaasa toob ja mis see muudab, sest siis sul tekivad ootused. Ja ta andis mulle 3 päeva varu. Ja ma hakkasin neid kasutama ja juba teisel päeval ma märkasin päris suuri muutusi oma energiatasemes, oma motivatsioonis, oma enesetundes. 3. päeval tundsin ennast imeliselt, 4. päeval said need kapslid otsa ja 5. päeval ma läksin Rob Youngi juurde ja ütlesin, et ükskõik, mis see oli, ma loodan, et see on seaduslik, ma tahan neid kapsleid veel. Ja tänaseks on 6 või isegi 7 aastat möödunud sellest ja ma kasutan neid igapäevaselt ja tõesti on nii imeline see, kuidas meie keha vastab sellele, kui me pakume talle nii vajalike makro- kui mikronutrienti ja kõiki toitaineid, mida me vajame. Paljud meist on väsinud ja tüdinud olemast, väsinud, tüdinud ja haiged ja see on Ameerikas päris tavaline seis, nii et räägime sellest kõigest siis lähemalt. Tänapäeval paljud meist söövad üsna tervislikult ja ütlevad, et me ei vaja toidulisandeid, vitamiine, mineraale, kui ma söön toortoitu, kui ma söön vegan toitu. Kahjuks ei ole toit tänapäeval enam see sama, nagu ta oli meie esivanemate ajal. Et isegi kui sa sööd nii puhtalt kui võimalik ja hoolitsed selle eest, et toit oleks toiduainete rikas, siis tänapäeva põllumajandus ja see, mis on toimunud pinnasega, välistab selle, et sa saaksid kõiki vajalike toitaineid. Aga vaatame üle vitamiinide ja mineraalide puuduse märgid ja vaadake, kas teie juures on midagi märgata. Energiapuudus, ärrituvus, see on konkreetne märk, et toitaineid on vähe kehas. Keha vastupanuvõime langus, ebamugavustunne luude ja liigeste juures, juuste, naha, künte, nõrkus. Nii et kes vajab multivitamiine, kõik me vajame neid. Ükskõik, kui hästi me ennast ka ei toidaks. Seda püramiidi olete te kahtlemata näinud. See on doTERRA heaolu püramiid ja see on tervikliku tervise käsitluse aluseks. Te näete, et kõige suurem korrus on õige toitumine, siis liikumine, stressi vähendamine, mürgist toksilise koormuse vähendamine ja siis juba proaktiivne enese hoolitsus ja arstiabi. Ja tihti peale on nii, et me läheme poodi ja me näeme tervet seina täit erinevat toidulisandeid, sest see toidulisandite tööstus on kasvanud märkimisväärselt ja tekib inimestel küsimus, et mida ma siis ostan, mida ma peaks kasutama, sest variante on tuhandeid. Ja meie tahame teha inimeste elu lihtsamaks. Et on lihtsalt 3 purgitäit erinevaid asju, mis katavad kõik, mida sa vajad, nii et võta need 3 purki ja sa oled täiesti varustatud. Mulle väga meeldib see, et doTERRA toidulisandites ei ole sees hald ja tolmu. Ja mulle väga meeldib see hald ja tolmu väljend. Sest kui te vaatate müügil olevaid toidulisandeid, siis enamasti on seal nii palju erinevaid koostisosi kirjas, et te peate isegi sildi lahti tõmbama, et seda loetelu näha. Ja tihti peale on tohutu hulk erinevaid koostisosi. Seal on 100-150 erinevat koostisosa. Ja tegelikult see on lihtsalt aupärast ära nimetatud koostisosade loetelu, sest seal ei ole piisavalt seda kogust, mis aitaks teha muutust, nii et doTERRA puhul on see, et kui purgi peal on midagi kirjas, siis seda on ka piisavas koguses, et muutust enesetundes põhjustada, kaasa tuua. Ja räägime nüüd alfa-CRS-ist. See on raku elujõu kompleks, mis aitab toetada raku tervist. Siin on sees viiruk, mis on
viiruki vaigus tehtud ja teie, kes te mind tunnete, teate, et viiruk on minu kõige lemmiku meeter õli. Ja siin sees on ka palju erinevaid koostisosi. On piimohakas, kurkum, ananas, granaatõun, hõlmik, puu ja see on väga, väga pikk nimekiri, mida kõike see toidulisand sisaldab. Need kõik on väga tugevad antioksüdantid. Kui me räägime sellest, mis on antioksüdant, siis meie tervel aatomil on kaks elektroni, nii et on tasakaalus ja stabiilne. Vaba radikaal on aatom, mis on kaotanud ühe elektroni ja loodab seda tagasi varastada tervelt aatomilt. Mina ise defineerin seda nii, et vaba radikaal on aatom, kes on läinud üle kurjade poolele. Nii jääb see hästi meelde. Meil on vaja oma keha kaitsta vabade radikaalide eest, nii et antioksüdantid on väga tähtsad, aga ma rõhutan üle, et antioksüdantid on tegelikult väga tähtsad, sest alati on meie kehas vabu radikaale, et neid tekib pidevalt juurde, kui me sööme, kui me teeme trenni, siis tekib väga palju vabu radikaale. Keskkonnast tulenevalt tekib vabu radikaale, stress tekitab vabu radikaale, ja tavaliselt need ei tekita probleeme, aga kui vabu radikaale on liiga palju, siis hakkavad tekima ka probleemid. Seega on antioksüdantid väga-väga tähtsad, et oma keha toetada, et nad rakutasandil vabade radikaalidega toime tuleksid. Ja lisaks on alfa-CRS-i sees ka raku, energiat ja elujõudu toetav kompleks. Ja minu jaoks on väga tähtis see, et alfa-CRS ei sisalda kofeiini, vaid julgustab rakku tootma rohkem mitokondreid, mis on rakku energiakompleks. Siin on pilt teile rakust. Mitokondrid on need väikesed energiat tootvad nii-öelda tehased rakku sees, mis aitavad meil rakku siseselt energiat juurde toota. Ja kui teil on rakus rohkem mitokondreid ja energiatootmist, siis te tunnete ennast energilisemalt. Nii et see on minu, alfa-CRS on minu salarelv, et oma lastega võrdselt toimetada. Siin sees on koensüüm Q10, kvertsetiin, alfa, lipoe, happe, acetyl, L-karnetiin ja need on need, mis aitavad meil siis rakuenergiat ja ainevahetust toetada. Lisaks on alfa-CRS-i sees ka seedimist toetav eeterõlide segu ja kõik tegelikult LLV tooted sisaldavad seedimist toetavad segu, nii et enamasti on võimalik neid võtta ka tühja kõhu peale, aga kui te olete tundlikum, siis me soovitame neid kapsleid võtta toiduga koos. Ja ma soovitan teil tõesti tutvuda alfa-CRS-iga põhjalikumalt, vaadata üle need koostisosad ja süveneda, sest need on tõesti võimsad. Ma armastan kõiki LLV tooteid, aga Xeomega on minu eriline lemmik, sest ta on nii võimas. Siin on kombineeritud eeterõlid ja oomega rasvhapped. Ja minu jaoks on enne kõike ajutervist ja südame veresoonkonna tervist toetav toode. Ja meie ühiskonnas praegusel hetkel on südame ja aju toetamine on äärmiselt tähtis. Ma ütlesin juba, et siin sees on 9 erinevat eeterõli, aga enne kui ma nendest räägin, keskendume korraks oomega rasvhapetele. Ja 80% meie ühiskonna inimestest kannatab oomega rasvhapete puuduse all, sest inimesed ei söö piisavalt kala ja oomega rasvhapete puudus võib keha jaoks olla äärmiselt kriitiline. Kui me vaatame, mis kõik võib juhtuda, kui meil on pikka aega oomega rasvhapete puudus, siis see on väga tõsine teema. Et erinevad koostisosad, mis on selles tootes sees, gammalinalool, happe, keela, granaatõuna, seemned, ekstrakt, kõigil neil on inimkehale äärmiselt võimas mõju. Lisaks on siin sees viiruk, nelk, tüümian, vürts, köömen, metsikapelsin, piparmünt, ingver ja roomakummel. Et kõik nad toetavad südametervist ja ajutervist. Siin on meil ka luteen, lükopeen, astaksantaan. Aga ma tahan teile astaksantaanist rääkida, kui te googeldate, siis see on üliäge koostisosa. Ta on mikrovetikas, mida tekib, mis kasvab Iisraeli kõrbetes.
Ja kui päikese ultraviolett kiirgus seda vetikat tabab, siis ta muutub rohelisest punaseks. Ja päikesekiirte vabad radikaalid teevad selle muutuse, nii et vetikas muutub punaseks ja ta muutub ka väga tugevaks karotenoidiks ja antioksüdandiks. Ja me teame, et astaksantaan toetab südame veresoonkonda läbi pajuvere barjääri, toetab meie immuunfunktsiooni, kognitiivseid funktsioone, aitab hajutada ajuudu. Nii et see on äärmiselt tähtis. Ma ütlen lihtsalt, et võtke seda toodet. Ta toetab meie luude ja liigeste tervist, aitab rasvade oksüdatsiooni vastu, toetab silmi, liigeseid, aitab säilitada naha tervet välimust. Isegi mu lapsed võtavad neid kapsleid, kuna need kapsleid on nii väikesed. Ja ma ütlen neile lihtsalt, et need on teie ajurohud. Ja teil on vaja võtta seda kapsleid, kui te tahate olla tõeliselt geniaalsed, nagu Jimmy Neutron ja teised kangelased. Nii et kõik mu lapsed võtavad Xeomega iga päev. Mulle väga meeldivad kõik LLV tooted, aga minu lemmik on Xeomega. Kolmas, millest me räägime, on Microplex VMC. VM tähendab vitamiinid ja mineraalid. Ja see on täiuslik kompleks kõiki olulisi vitamiine ja mineraale. Ja teie jaoks on tähtis meeles pidada seda, et ta on antud toidu kujul, nii et kõik meie olulised vitamiinid ja mineraalid tulevad kujul, mis on keha jaoks arusaadav ja kergesti omastatav, kuna nad on toidu maatriksina esitatud. Siin on erinevad olulised antioksüdandid, nagu A, C, E ja B-vitamiin. Siin on erinevad gelaaditud mineraalid, nagu kaltsium, magneesium, sink, kroom ja ka taimne täistoidu segu, mis on pakitud kõik glükoproteiini maatriksite. Nii et toitained on ja vitamiinid on toidukujul, et meie keha saaks nad maksimaalselt kätte. See Microplex aitab meil samuti võidelda vabade radikaalidega, toetab meie luude tervist, tervet immuunvastust, seedimist ka. Nii et see võtab kokku selle suurepärase trio ja on väga tähtis, et võtaksite Xeomega ja VMC-id koos. Alfa CRS-i võite ka eraldi võtta, aga Xeomega ja VMC käivad alati koos, sest selleks, et omega rasvahappeid omastada, on oluline, et teatud mineraalid oleksid samal ajal kättesaadavad, nii et neid kahte asja võtke alati koos, et kõige rohkem neist kasu saaksite. Mõnikord küsitakse minult kapslite kohta, need on 100% naturaalsed, siin ei ole sees naatriumi, siin ei ole sees mingisuguseid kahjulike aineid ja mõnikord inimesed mõtlevad ka nende toidulisandite väärtuse peale. Et kui me läksime looduspoodi ja vaatasime, kas on võimalik saada samaväärse toodet, siis minu vastus on, et ei. Kui inimesed mõnikord ütlevad, ei, ma võin minna looduspoodi ja osta sarnase toote vähese vaevaga, siis tegelikult see ei ole võimalik. Ei ole võimalik saada analoogi looduspoest. Et kindlasti pidage seda meeles. Ja Doterra eluaegse vitaalsuse paketi puhul on 30 päeva raha tagasi garantii. 30 päeva on päris pikk aeg. Mina ise märkasin muutust juba teisel päeval. Mitmetel minu pereliikmetel läks küll natuke rohkem aega, aga 30 päeva on päris pikk aeg, mille jooksul muutust märgata. Tavaliselt tekib muutus palju kiiremini. Ja siin taga on ka juhised, kuidas neid kapsleid võtta. Iga kapsleid võetakse 4 tükki päevas. Mina soovitan jagada pooleks 2 kapslit igast purgist hommikul ja 2 kapslit igast purgist pärast lõunal. Kui te kardate, et teil läheb päeva peale meeles, siis te võite ka 4 tükki hommikul korraga võtta. Aga neid on väga hea jagada ikkagi hommiku ja pärast lõuna peale. Ja veel üks asi, mida te peate teadma, on see, et kui te tellite LLV komplekti ja teete seda oma püsikliendi programmis, siis avaneb teile väike aknake, kus on erilise soodustusega täiendavalt tooteid. Et seal on näiteks polüfenoolid või on mitadumaks ja see on suurepärane võimalus
natuke arvutada ja märgata, kui palju te kokku hoiate, nii et LLV-ga koos on mõistlik tellida ka teisi tooteid, et te säästate väga palju raha. Ja üks asi veel, et kui te nüüd olete LLV-d võtnud juba mõnda aega ja teile tundub, et ma ei märka mitte mingisugust muutust, siis ma soovitan teil proovida seda, et jätke LLV mõneks ajaks ära, ja vaadake, mis juhtub, sest kui te olete LLV-d juba mõnda aega võtnud, siis teie muutused on nii igapäevased, et te enam ei märka neid, et teie uus energiatase, hea enesetunne, et see ongi uus normaalsus ja see ei tundu midagi erilist. Nii et minu soovitus on siis jätta väike paus ja vaadata, millised muutused toimuvad teie enesetundes energiatasemes ja te saate varsti aru, et LLV on äärmiselt vajalik ja te tahate teda uuesti võtta. Sest kokkuvõttes me tahame ennast tunda ja olla pikemalt nooremad, tervemad ja elada kauem. Ja need tooted aitavad seda teha.